Gruff o Fanwyl ydy rwy. Dwi'n gweithio fel cerddor freelance. Catrin Mara dwi, ac dwi yn actores. Socialism. Wel, diwrnod cynta, wnaethon ni ddod am props i fewn do. Do, ie. Wedi yw pethau yn adlewyrchu ni pan oedden ni 14 a ni rwan, oedd hynna'n eitha doniol, eitha dyfn ar y degau. Roedd pyn o ymrywiaeth rhwng lefelau o dwyster i fel yna. Oed. Dyn ni'n nabod yn gilydd reit da, dwi'n gweud. Do. A wedyn ddoth Vida draw sydd yn gwnselydd ac nath i roed lot o ganllawiau ni ar sut ydyn ni'n mynd i ddelio efo gwahanol agweddau o pobl ifanc, dwi'n gweud. Achos oedd hi'n gwnselydd, dwi'n meddwl, oedd hi'n lot yn efo, wel, yr un profiad a hi yn amlwg, ond nath i osod pawb, so bod ni gyd ar un lefel ar y beth ysgol. Do, oedd o'n werthfawr cwrdd efo hi. Wedyn heddiw, dyn ni bod yn brainstormio cael syniadau ar beth ni'n mynd i wneud. Ma trio, ond felly beth allan. Cos oedd ni'n ddechrau efo chydig o sort of Kate arwain chydig o gweithgareddau cynnes i fynd i a stwff. Achos dwi'n eistedd to i desg, dwi efo computer fel arfer yng ngwaith yn ysgrach na ysgwyd. Sy'n dda, ni'n meddwl? Oedd yn sport, oedd yn change. Ond ambell i un o'r bethau di gweithio well na'r lleill. Oedd yn rhywbeth yn si awgrymu ddim gweithio. Diwrnod dda?